Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing kơmơi mơdah tơlơi yơt lĕ ruă rui ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi pơhing kơ kơmơi kiăng pơđung dah kơ ană ƀôn sang mơ̆ng anai jang Dega ta. Yua anŭn ră anai lu mơnuih tơña rai kơmơi ƀôdah kơ tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng lơ 11 hlâo dih, lơ 6 thŭn 2023 anŭn hmâo kơ tơlơi tuh pơphao dua boh anih trụ sở lŏn čar Dega ta yua hăng ană ƀôn plơi pla ta yua hăng tơlơi khăp kơ ană tring. Ƀu đăm añ ôh kơ tơlơi Yuan tŭ juă ñu ră. Yua anŭn tơlơi mơ̆n pơđing hăng tơlơi mơdah tơlơi yơt lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta, đa lĕ ơ miet, ơ wa. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ră anai ƀing arăng ñu phat kơđi, ñu yap 94 čô. Samơ̆ hlâo dih lĕ ñu lĕ hiư̆m pă 100 čô. Ơ năm čô pă ñu lui. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tơlơi čun klĕ kơ ană ƀôn sang, tui kơ mơi ƀuh mơ̆ng sem lăng. Đa đa arăng lĕ lĕ, hiư̆m pă ñu pơdjai mơ̆. Hiư̆m pă ñu pơdjai lĕ. Anŭn dah ñu pơdjai ñu găl mơ̆. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu yap mơnuih ƀôn sang Dega ta pô phŭn pô lŏn ñu lĕ ta khủng bố, hiư̆m pă djơ̆ mơ̆. Anŭn tơlơi anai mơi sem lăng hăng tơlơi phiăn pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng ƀing mơnuih tuai. Anŭn lăm lơ 16 blan 1 thŭn 2024 anai. Ñu phat kơđi ƀing anai lĕ kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơ ñu ngă tui kơ ñu kiăng pơdjai kơ ană tring Dega ta pô. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo găl hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀôn gum prŏng ôh. Yua anŭn mĕt wa ah, tơdah ñu pơdjai. Anai ka ƀu lĕ tơdah ñu pơdjai, tơ ñu mă laih, ñu sư phat kơđi, ră anai ka ƀu thâo an ôh tơ ƀai. Ñu ka công khai ôh. Tui hăng chẩn đoán chung thân tử hình. Chung thân tử hình ñu mă hlơi brơi ñu. Yua anŭn ta sem lăng kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi sem lơ̆m dah ƀing arăng pul mă bruă tổ chức nhân quyền thế giới arăng sem lăng kơ hơdră kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn hơnai ƀing năm čô dơ̆ng tui hăng ñu lĕ hmâo 100 čô. Pơ năm čô pă ñu dŏ. Laih dơ̆ng tơlơi ñu xét xử, laih dơ̆ng tŭm čô. Kơnung djuai ƀôn sang kơ nao. Ñu brơi công khai mơ̆. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu wai. Yua anŭn mĕt wa. Kơ mơi kiăng đung tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Lŏm ta, ta lăng ƀing Yuan anai lĕ ñu mă bruă. Ñu ƀu hmâo lŏ gŭ kơ tơlơi phiăn kơ ană pô phŭn pô lŏn ta pô. Anŭn lu anih lu kua tơña tơdah ñu pơdjai ană ƀôn sang ta hiư̆m lĕ ană ƀôn sang ta ƀing ngă bruă phŭn dô dih truh ră anai. Hiư̆m ngă pă ñu ngă. Rơsah kâo kiăng laĭ glaĭ kơ ană ƀôn sang ta lĕ tơdah kơnuk kơna Yuan anai pơdjai. Laih dơ̆ng phŭn lŏn čar ñu pô. Wơ̆t ană ƀôn sang ñu dŏ lŏn čar ta pơngư ta. Či ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Anai ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp ñu pă. Pơ tơdah ñu hmâo pơdjai ôh. Laih dơ̆ng. Cụ thể, arăng hmâo tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng brơi ană tring ƀôn gum. Wơ̆t kơ ană čư̆ čan Yuan ñu pô. Laih dơ̆ng ñu dưm kơ luật hiư̆m pă, hòa giải dân tộc. Yua anŭn anai từ hai phương hướng, Yuan hăng ană Đê, jing Jrai Đê Bơhnar ta hmâo dua phương hướng anŭn. Pơ tơdah hòa giải dân tộc, kiăng nao laih hòa giải dân tộc, ñu plĕ kơ dưm dân tộc tự quyết. Ih ƀuh yơh. Dân tộc tự quyết, hlơi tự quyết. Anŭn chính thức là người dân bản địa. Ta tự quyết. Hiư̆m pă ta čang. Yua lĕ arăng mă bruă hăng tơlơi mơdah tơlơi tŭm tŭ tŭm đơr. Anŭn phŭn kha ơi yă đưm đă hlâo ñu hmâo ƀuăn kơ̆ng laih. Pơ ñu ră anai hiư̆m pă, ñu ngă. Ñu pơdjai. Laih dơ̆ng ñu phat kơđi, ană ƀôn sang ta ñu ƀu brơi glaĭ ôh. Tui hăng ñu lĕ chung thân tử hình. Laih dơ̆ng kiaŏ tơ kơ tơlơi phiăn ñu pơhiăp. Laih mơ̆ng tơlơi phiăn kual hăng ƀôn gum. Ƀu hmâo tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ ñu pơhiăp ôh. Laih dơ̆ng dưm hmâo luật sư, luật sư ƀu djơ̆ luật sư tơ ñu pô. Luật sư kơ ñu dưm mă hăng ngă kơ, ngă kơ ñu pô kiăng prai ană čư̆ čan ta pô đôč. Anŭn anai lăm lơ 16 blan 1 thŭn 2024 anai lĕ arăng kơsem lăng lu thông tin ñu ka công khai minh bạch toàn thế giới thâo ôh. Yua hơget ñu pơdăp. Lĕ 94 čô, pơ lĕ pă năm čô pă ñu lui. Sa, tơm ñu mă ƀơi tơngan anŭn. Tui hăng ñu công bố mơ̆ng blung lĕ hiư̆m pă ñu công bố. Công bố mơnuih ñu iâu. Pơdjai mơnuih dua pluh rơsơ hmâo 40 čô đôč. Samơ̆ ră anai truh 100 čô, laih dơ̆ng truh hơnai lĕ ñu phat kơđi hơnai hmâo 94 čô. Mơ̆ng pă ñu mă, ñu mă mơnuih anŭn. Chính là ñu yap mơnuih bắt nhầm hơn bỏ sót. Ih ƀuh. Anŭn ñu bắt nhầm anŭn lĕ mơnuih người không có tội thành có tội. Mơnuih hmâo tơlơi soh, brơi hmâo tơlơi soh mơ̆n, yua mơ̆ng anŭn lĕ ñu ép cung. Ƀuh brơi arăng pơñen. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ pô kơ thâo kơ dŏ sang krư̆ cộng sản yơh. Lu blư̆ laih kơ dŏ sang krư̆ cộng sản, cộng sản anŭn lĕ ñu ép ih đường cùng. Ñu ngă lu mơneč, ñu čăm ih. Ih tăp năng, ñu brơi ih kĭ giấy trắng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn mơ̆ ƀuh lu mơta ană ƀôn sang ta nao rơngot hning. Ƀu čŏk hia kơ tơlơi ană biă, ană dam, ană dra. Anŭn abih bang bruă brơi tơ ih sa ai sa pran sa lĕ pơmĭn, anăm rŭng hăng tơ ñu ôh, anăm huĭ ôh. Mông anai lĕ mông ƀing ih tơ bơkơtơ̆ng, mông anai lĕ arăng brơi ih tŭ kơjăp. Mông anai ih thâo weh đuaĭ hĭ ƀing phung roh, hiư̆m pă weh đuaĭ. Ƀu tŭ ư kơ bruă ñu ngă ôh. Anŭn ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dŏ ƀơi plă tơngan kơ ñu, laih dơ̆ng hăng brơi tơ ih thâo krăn. Hiư̆m pă kơ ta kiăng jing hơdip hăng Yuan. Anŭn ñu mơ̆ng đăm đưm đă ră hlâo tơ hiư̆m pă. Ƀuh mơ̆, ană Jrai ƀe ta, prai Yuan, yua hơget lĕ. Hơnai hiư̆m pă, ñu mă djai ană ƀôn sang, kiaŏ mă pơčư̆, kiaŏ mă ia, kiaŏ prai, kiaŏ guai mă ia djai. Ñu pơdjai mơnuih ta thŭn 2001, ka ƀu yap thŭn mă thŭn 75 ñu pơdjai mơčư̆ čư̆ djai mă ia. Truh ră anai tơ hiư̆m pă, ñu pơdjai mơ̆ng sang krư̆. Ñu pơdjai ngă ê drao, ñu pơdjai ƀing met hua khŏm dŏ ƀing tơlơi rơgơi kơnuk kơna ƀing tha čing yang, ƀing mục sư ñu pơdjai pơ sang krư̆. Anŭn ñu ră. Dŏ sang krư̆ laih, ƀu brơi ƀơ̆ng mơgưr wă, ƀu brơi mơnơ̆ng, ƀu hmâo ê tlŏ ê drao. Tui ƀơi anăp kâo hmâo sapăn čô djai pơ anih Nam Hà. Laih dơ̆ng pơ Thái Nguyên hmâo sa čô. Ƀơi anăp kâo ka ƀu yap ôh mơnuih anăp ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ dŏ sui kơ anŭn dơ̆ng. Anăn mơ̆ hmâo. Yua anŭn tơlơi anai dah tlah kơđi. Tơdah met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ƀu pơpư̆ ôh. Dŏ čăt ñu. Ƀu hil ôh, ƀu rŭng ôh, ƀu nao mơgŏp ôh. Tơlơi anai yơh, Yuan ñu ngă nanao anŭn. Anŭn kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ah plơi pla. Ră anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh, tlaih kơ ta pô, ta pô ngă kơ ta pô ră anai. Đa lĕ ƀuh mă ta lui wai ngă Liên Hiệp Quốc ñu thâo yơh. Kơ ta ngă ta thông qua luật quốc tế. Luật quốc tế ka tui djru ta, ta ngă mă ƀu hmâo luật quốc tế ƀu tui ngă sam ta kơ ôh. Ta nao hăng tơlơi đăp năng. Hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi. Tơlơi anai kâo kiăng đặt câu hỏi ƀing rĭm čô met wa khŏm dŏ, čô ta čăt ñu, wơ̆t pơ anih lŏn čih Việt Nam, lu anih čih mơkăn dơ̆ng. Tơlơi yơh tơlơi. Hiư̆m pă Cộng sản Việt Nam, ñu tơña luật quốc tế mơ̆ hă, anai sua lŏn ala ta. Sa. Laih dơ̆ng, ñu mă krư̆ ta ñu thông qua luật quốc tế mơ̆. Dua. Klâo. Hiư̆m pă abih bang bruă ñu nao pơrŭng ană plơi pla ta, nao mă lŏn ala. Mă hmua pơdai ta sĭ kiao pơtao ñu thông qua luật quốc tế mơ̆. Tơlơi anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ met wa. Quốc tế, luật quốc tế là nhân quyền thế giới. Tơdah ih ƀu ngă ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo ih. Kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Ñu lĕ tự do, không có tự nhiên mà có, anai yơh. Tự do, tự buôn làng nào, dân nào, tự đấu tranh, mới có tự do, anai yơh. Ƀu hmâo lĕ hmâo tơlơi rơngai anŭn tự hmâo kơ ñu pô hmâo ayŏng adơi, met wa. Ih ngă. Arăng mă lŏn ala ih, ih ur. Arăng čăm mơ̆ ană ih, ih pơkơdơ̆ng. Anŭn kah ih hmâo tơlơi rơngai yơh. Ƀing ta anăm čruk lan ôh, mă mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ta sa ai sa ai, sa pran sa jua, pơkơdơ̆ng bĕ. Ră anai, brơi mông arăng tŭ brơi ta tŭ mă bruă arăng pơkơdơ̆ng. Luật quốc tế ñu ƀuh ih rŭng kah ñu nao. Ƀuh ih ur kah ñu hmư̆. Ƀuh ih rơbat kah ñu thâo. Anăm ngă ôh tui mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa ayŏng adơi ah. Sui thŭn laih. Nao ur krao ta nao laih, blah ngă ơi yă dŏ phrâo đưm dŏ laih. Nao hăng tơlơi geh gal, nao hăng tơlơi đaŏ, nao ôn tu, ur krao mă thŭn 2001 truh anai nao laih. Kơ ta ka ngă dơ̆ng. Anŭn brơi ta thâo pơñen ră anai. Pơkơdơ̆ng yơh. Hăng Yuan. Ană dăm, ană dra, hlơi djă tlŏ, djă tlŏ, djă gai, djă gai, ta thâo luă ruê. Pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh nao mă lŏn ala ta ră anai. Wơ̆t ană dăm, ană dra ta ñu dŏ krư̆ anai pơkơdơ̆ng yơh. Anăm kơdŭn, anăm huĭ kơ ñu ôh, ră anai ñu phat kơđi, ñu tui lĕ kơ tơlơi soh ta. Ñu lĕ ta lĕ khủng bố, ta ƀu djơ̆ khủng bố ôh, Yuan ñu khủng bố. Trŭn mơ̆ng miền Bắc, trŭn nao pơ anih lŏn čar Dap Ngư. Nao čăm ƀing, nao pơkah phung. Ñu pơrai ană čư̆ čan Čư̆ Rơpê ta. Yua anŭn yơh tơ, mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Hmâo mơnit mông ƀơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ anai.